Izinto ke ezikhoyo zigqibele sezingekho ngenxa yomqobo. Bayibe nathi Nkosi. Nabantwana bethu balahlekiswa bayilolo uthando ke lomqobo. Bayibe nathi Nkosi. Athi ndiyakuthanda umfana. Ungathi njalo agqibele umntwana ebonile ukuba ukho thanda. Yile nto beyikhona kodwa yinto engekhoyo ngoku kanti ikhona. Usathana ke ngumsebenzi wakhe ke awenzayo apha emhlabeni. Ukuthi bandeni ayenze ukuba olu thando ligqibele abanye besithi alukho. Akukho Thixo. Kanti thina ke badle naye siyayazi ukuba ukhona uThixo. Bayibe nathi Nkosi. Abadle naye. So ngifuna ukuthi ke abantwana bakaThixo sive uluthando singapha emanflesh. Safumanisa ukuba oluthando lethu kanye esilivileyo ukuba simele ukuhlala kulo. Zonke izinto zizawuphela kushiyeke uthando lolukholo luzawuphela. Kushiyeke uthando olu bangaba yazi itikiti yokungena luthando lukaThixo. Sizawungena ngothando. Bayibe nathi Nkosi. Nemisebenzi yasemthandweni. Bayibe nathi Nkosi. Lixesha eli bantwana bakaThixo siphila kulo ukuba ngoku sizondelele imisebenzi emihle ephuma emthandweni. Ezinye nezinye ziziyeke. Bayibe nathi Nkosi. Ithi bakaba ndiyabona komzalwane wam kwindawo encinci nje sisuke ndimthande loo ndawo leyo Thixo uzakuyibona ngenye ixesha. Bayibe nathi Nkosi. Naye andithande kodwa siqhubeke kulo msebenzi indlela ompostile ebebeme ngayo leyo. Bayibe nathi Nkosi. Khumbula ngenye imini umpostile uPawulos uthi ndiyabulisa nomzalwana omnye ongumqondisi mthetho endinaye apha emsebenzini kaKrestu walibulisa. Umbiza ngegama lomzalwana. Siyazi ukuba umqondisi mthetho ngumntu onjani. Bayibe nathi Nkosi. Umqondisi mthetho ngumntu oyiloya okanye ngumntu ogcine umthetho. Bayibe nathi Nkosi. Omnye athi ngwabe lwaluko. Bayibe nathi Nkosi. Kukhona abazalwane bonke lomzalwane bathanda ulwaluko. Kodwa izuba lonke ngenxa yaloo ayingomzalwane wakho. Bayibe nathi Nkosi. Alizihlukanisa yiloo. Ngumzalwane wakho lowo. Zonke izinto abantwana bakaThixo zitshilo nguThixo. Bayibe nathi Nkosi. Lizawuhlala likhona ulwaluko njengoba nayo isabatha ihleli khona kodwa ingenamandla. Bayibe nathi Nkosi. Kodwa basekhona abahleli kuyo. Ayinamandla. Lolwaluko alinamandla. Lunye ulwaluko esilivileyo lolukamoya. Bayibe nathi Nkosi. Umoya ke nguwo abantwana bakaThixo osebenzayo ngabantwana bakaThixo. Ukuqalela kanye ngemini umntwana kaThixo eyamkela inkosi ebhabhatizwa. Ebhabhatizelwe egameni lenkosi. Eyamkela isipho somoya oyingcwele. Umoya oyingcwele nguwo ozawuthi ke ngoku umfundise okanye umkhumbuze nezinto inkosi yazithethayo kwangela xesha iselapha emhlabeni. Bayibe nathi Nkosi. Uba ngaba inkosi yathetha ngela xesha uba ungabizi umntu emhlabeni umfundisi wakho. Bayibe nathi Nkosi. Ndizawunika umthetheli oyokuhlala nani nifundise. Engumoya oyingcwele. Okume umntwana kaThixo kuthetha umoya oyingcwele. Bayibe nathi Nkosi. Sesitekete isiXhosa abantwana bakaThixo kodwa uthi umoya kaThixo uzayenza uba nife. Bayibe nathi Nkosi. Yabona uThixo wandinceda abantwana bakaThixo nawe. Wandikhupha phakathi kwefemeli yam. So ngoku ifemeli yam ayazi ukuba ndivela phi ndiyaphi. Ayazi. Babona nje umuntu ophilayo abayazi ukuba ndivela phi. Bayibe nathi Nkosi.
kuzaliseka ke elalizwi elithethwayo inkosi uKristu Yesu uthi njengokuba umoya uvela ngapha usiyane awazi ukuvela awuyazi apho yakho banjalo ke abazelwe umoya bayibelathi inkosi kuba umoya uphepheza apho thandakho bayibelathi inkosi ithi inkosi kayisathetha amazwi bathi bona lo siyamazi ukunyela kaYosefu kanti abamazi bayibelathi inkosi bebengamazi nathi ke abasazi babesibona umnyoza uthi hayi lona ngunyela kaThebetha bayibelathi inkosi kanti uThixo wandizala ngoku ndingumntwana kaThixo ndizelwe nguThixo bayibelathi inkosi wonke umntwana kaThixo ozelwe lilizwi likaThixo uzelwe nguThixo ishabadala azi ukuba thina sizelwe okwesibili lilizwi likaThixo yiyo le nto lingazi ukuba sivela phi siyaphi ayawazi ukuba eli themba esinalo siyaphi ngalo bayibelathi inkosi nguwo ke lowo umahluko phakathi kwethu nabantu bangakholwayo abanalo ithemba kuba thina sasisindiselwe ethembeni bayibelathi inkosi abanalo ithemba bona kuba abangakholwa abanye bamkhonza uThixo kodwa ukholwa banalo bayibelathi inkosi ndisho ukuthi ke bantwana bakaThixo kuye kwaba kuhle kakhulu phakathi kwethu emansilesha ningamangaliswa xa nibona ukuthi akukho bomama phakathi kwethu bayibelathi inkosi enye into enzekileyo sifumane isaziso salo mhlangano ngomzalwane uTimothy ngoSeptemba benimxelele ukuba sinomhlangano phaya ekhaya ukuze ke ngoku naye achaze ukuba khona ngoDisemba umhlangano kwicala lase-Queenstown. Loo nto ke yabonakala ukuthi ifika kuthi isivuyisa into yokuba sive ukuba ngapha abakhonzi bakaThixo bafuna ukusibona bayibelathi inkosi nathi sanqwenela ukunibona nangoku sishiye abazalwane abangaphumelelanga bebulisa kuni bantwana bakaThixo nanayo nawo intshisakalo kodwa ngenxa yokuba ngoSeptemba besinomhlangano phaya abekho ke bayibelathi inkosi kodwa sazama ngendlela zonke ukuba abanye bafikelele phakathi kwethu bayibelathi inkosi ngenxa yomthwalo likaThixo ndibonisa ukuthi ke bantwana bakaThixo sekuhlangene ndiva nje inyaniso bayibelathi inkosi ndizama ukubonisa nami ukuthi ndikhululekile phakathi kwethu bayibelathi inkosi ndikhululekile bantwana bakaThixo